Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Xim Phu Ntxais los yog hauv Xoom Phu Kham na. Cov neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ho twb cia siab tias nej yuav los nrog peb saib thiab na. Cov neeg kuj yog tuaj coob kawg nkaus, hnub no kuj muaj cov nyuj loj thiab nyuj nrau zoo ob peb khub thiab. Kuj yog tso rau qhov txhia qhov chaw thiab ces cov neeg kuj ho mus saib rau ub rau no lawm thiab. Koj tus no nrau tus twg? Tus dub los tus txhob? Xws li tus no mas yog tij laug Tswv Kab Yaj nyob lub zos Xim Phu Ntxais no tus thiab na. Yog ib tug nyuj kub tuaj caws tsawv na, nyuj loj thiab kuj yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus. Cov neeg tuaj coob kawg nkaus no. Tswv Tuam Yaj Laj Nuab tus thiab Nyiaj Xyooj Lis Xim Phu Ntxais tus na. Ho khub thib ob yog Peb tus qhov xov no tseem Tsu Xyooj Phu Xab Vaj tus thiab Tswv Dab Yaj tus. Twm cov npe nyuj yuav coj los tso nrau na. Thiab Txawg Muas Xim Phu Ntxais tus nyuj na. Khub thib plaub yog uas Vaj Tsheej Yaj Nas Os thiab Tuam Vwj Vaj Muas tus na. Khub thib tsib yog Ntsuab Kos Vaj thiab Zam Ua. Cov no yeej nyiam nyuj sib nraus kawg nkaus na, tuaj coob kawg nkaus li no. Yog uas Vam Txos Lis Nas Os thiab Tooj Ntxawg Yaj Xim Phu Ntxais tus na. Es puas tshuav leej twg thiab leej twg nej cov nyuj puas laib kub li cas lawm? Yog uas sawv daws ho tias yog uas npaj lawm lawm thiab ne, twb npaj no ces npaj nej cov nyuj los peb tso nrau lawm, rau qhov tsam ib ntsis li thiab cov nyuj tsis tshav kub lawm. Ces Nyiaj Xyooj thiab Hais txog tso nyuj sib nraus xwb cov neeg hnov dheev xwb tuaj coob kawg nkaus na. Tseem nyob rau hauv nroog hauv no qhov txhia qhov chaw yog tias tso cov nyuj nrau txawj tsawv lawm thiab ej lawm no ces lawv yuav tsum tuaj zom zaws li no xwb na. Los yog tso nyuj sib nraus na, tsoom phooj ywg los saib na. Saib na, yuav tso ib khub nyuj nrau. Xws li tus ntawm no yog Tswv Tuam Yaj nyob lub zos Laj Huab tus. Kuj yog ib tug nyuj nrau zoo kawg nkaus thiab, zaum no kuj coj tuaj rau hauv lub zos Xim Phu Ntxais no, Xim Phu Kham no, tso nrau nrog Nyiaj Xyooj Lis nyob Xim Phu Ntxais tus no na. Kuj yog tuaj thawj kiag tus no lub chaw thiab. Cov neeg yeej yog coob kawg nkaus na, saib nyuj sib nraus. Yog lwm sab nraud no tej zaum tus liab khiav os, kwv sab no ne. Tso no ces. Rau tob kawg nkaus thiab. Tej ntshav txuas txuas no sis tsab qhua, tej ntshav txuas txuas xwb os. Tus no los yeej txawj thiab, ob tug no ces yeej txawj yam nkaus. Nyob xyoo tus twb xoom xaiv kiag thiab. Xoom xaiv kiag thiab. Raug sab no thiaj teg ntshav tawm txua xwb. Cov neeg tuav nyiaj coob kawg nkaus li thiab, ua rau muaj cov poob nyiaj ntau kawg nkaus thiab, ho cov laib nyiaj los laib ntau thiab. Phoo Mis Xais thiab Ntxawg Muas Xim Phoo Xais lawm. Ho khub thib plaub ces yog uas Vaj Xeeb Yaj Nas Os thiab Tuam Vwj Mab Muas. Nej cov no ces npaj nyuj los ze na. Vaj Tsheej Vaj Xeeb. Vaj Tsheej Yaj Vaj Xeeb los. Vaj Tsheej Yaj no, koj tias Vaj Xeeb. Vaj Tsheej Yaj no. Cov neeg coob kawg nkaus li no na, tso nyiaj sib nraus xwb mas cov tuav nyiaj los yeej tuaj nyob coob nkaus li no, thauj nyiaj zom zaws los tuav li no xwb na. Kuv pom koj suav nyiaj suav nyiaj xwb na. Cov no ces suav nyiaj suav nyiaj xwb na tus no hnub no. Ob khub no twb poob ib lab lawm yom. Cov neeg coob kawg nkaus na, cov nyuag sib nraus no mas neeg kuj yog nyiam saib kawg nkaus thiab, cov neeg yeej tuaj coob kawg kiag no na. Tswv Tuam tus yog tiv qhi mus thiab ces tus ntawd yeej khiav li, tab sis mas Tswv Tuam tus muaj lub ntshai ntshai na. Tswv Tuam tus no mas txhob muab tso heev lawm, pub kom li peb lub hli tus no mas tso na. Thiab heev os yog tus no. Cov neeg tuaj coob kawg nkaus li no lawm tsoom phooj ywg na. Hais txog yuav tso nyuj sib nraus xwb, tshaj txhua leej txhua tus hnov dheev zog. Hais tias tso cov nyuj thiab nrau zoo zoo lawm no ces cov nyiam nyiam nyuj sib nraus ces yuav tsum tuaj tag nrho xwb thiab tuaj saib xwb na. Koj tsis mus qhia luam los? Tom no xais ne. Tam sim rau seb ntau. No xais lawv tso coob, tom qhia luam los lawv tso coob. Kuv qhab no ne, rau hauv lwm ntawd. Saib yeej no na. Hnub no plig no thiaj li tso nyuj nrau no ne. Saib na, khub no tsis paub npe na, tus nram no yog Ntxawg Muas tus no na. Xws li tus no yog Ntxawg Muas nyob lub zos Xim Pos Ntxais tus. Tus tswv no hu cas ne? Vaj Tsheej Yaj Nas Os thiab Tuam Vwj Mab Muas lawm, nyob tus nyuj npaj lawm, tab los mis tshav ntau lawm. Cov no coob kawg nkaus tsam no mas. Los yog thob qab los tod na. Nej muaj nyuj puav mus rau tom kwj hoob xwb ne, thob qab thob qab. Muab nrau tus ntawd, kuv ces muab nkauj dawb nrau tus no peb saib xwb. Xav tom ntej no mas nej tsis hnov hais los ntawd. Tus no yog tus nkauj dawb nyob Thoob Hais na. Txawj kawg nkaus li tus no tam sim no. Cas yuam kev os, koj saib no Vam Ntxawg tus kwv ntev ntev, Vam Ntxawg tus quaj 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 tsis plam li. Nrog ob peb zaug los no ces kwv zoo tiag tiag li os. Cov neeg twv nyiaj no mas coob kawg kiag lawm. Cov neeg no tso nyuj sib nraus ces txav zus txav zus txav zus puag tom nyuj li lawm xwb ces lawv tsis zoo tso nyuj sib nraus na, lawv hu dub rau no xwb ces. Cov neeg kuj yog coob kawg nkaus li no na, tsoom phooj ywg los tsoom saib sawv daws. Neeg kuj yog los saib nyuj mas tsis paub hais lawm, tham txog yuav tso nyuj sib nraus no ces tuaj coob npaum no hais tsis mloog li na. Tus twg los tus xav pom ze ze xwb ces hais tsis mloog li cov neeg no. Tus no yog Zam Huas Thoj tus na, yog tus nyuj loj kub zoo kawg nkaus. Ntes nyuaj kawg na tus no na. Tau cab mus com mas thiaj ntes laib xwb na. Tsis paub hais li, tsis tau tso nyuj sib nraus los, lawv tsis tau cab nyuj los tso los cov neeg yeej nyob pawg lug li no tos xwb, tshav ntuj npaum cas los kub npaum cas los yeej zoo siab hlo zaum tos na. Cov neeg coob kawg nkaus na, tsam no neeg los coob kawg nkaus li no thiab. Hais tsis mloog li cov neeg ces txav zus txav zus rau hauv qhov neeg tso nyuj sib nraus ces lawv tso rub rau no li xwb na. Yog no lawv nyob ntau xus lawm no. Sau tag nrho rau yog no xwb na. Cov neeg mas tus poob nyiaj ntau los poob ntau na, tus laib los yeej laib ntau kawg nkaus thiab. tseem sib txeeb tuaj tus tais xwb sav nej na. Sawv daws tso nyuj sib nraus los txaus li no na, mus tsev zom zaws no. Zoo siab thiab ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws los caum kuv thiab txhawb nqa kuv na. Tej zaum kuv yuav tsis tso rau qhov nyuj sib nraus rau hauv no rau hauv YouTube rau sawv daws saib, tiam sis kuv thaij sawv daws cov neeg no rau sawv daws saib. Yog tias nej yuav saib nyuj sib nraus no ces los saib rau tom kuv tus fev na thiaj li pom na. No, hnub no tso nyuj sib nraus nyob rau lub xoom Phuv Kham no sawv daws tso nyuj sib nraus los xaus li no. Cov neeg yog mus tsev zom zaws li no na. Zoo siab tag tag ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los txhawb nqa kuv thiab ho caum saib kuv tus YouTube no thiab na. Nej pab ho los nias rau kuv thiab kuv thiaj muaj siab thaij nyuj sib nraus nej saib na. Tiam sis kuv hais nej tias qhov nyuj sib nraus kuv yuav tsis tso rau tom YouTube na, kuv tso rau tom Facebook lawm. Nej yuav saib nyuj sib nraus ces los mus saib rau tom Facebook thiaj pom na tsoom phooj ywg na.